Дойду президенин Уһук Илиҥҥи регионнарын боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев халаан уутун кэнниттэн чөлүгэр түһэрии үлэ түмүгүнэн правительство кэмитиэтин мунньаҕын ыытта. Бу саас күһүн халаан уутуттан улаханнык эмсэҕэлээбит регионнар баһылыктара ыытыллыбыт үлэни отчуоттаатылар. Манна сүрүннээн чөлүгэр түһэрии өрөмүөнүн, тутуу үлэтин итиэннэ эмсэҕэлээбит нэһилиэнньэҕэ саҥа дьиэни атыылаһыы туһунан дьүүллэстилэр. Саха сирин президенэ Егор Борисов ырытыһыы кэмигэр сөргүтүү үлэтин сыала-соруга быһаарыллыбытын эттэ. Эби республика үбүлээһининэн 100 мөлүйүөн солкуобайдаах 16 уонна 12 квартиралаах икки дьиэ тутуута барарынан Егор Борисов федеральнай салалтаны кыттыһарга ыҥырда. Санатан эттэххэ, дойду президенин ыйааҕынан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо тутуллар саҥа дьиэлэр бу сыл балаҕан ыйыгар диэри үлэҕэ киириэхтээхтэр. Ситэриилээх былаас үлэтин нэһилиэнньэ иннигэр салгыы отчуоттуур. Бу күннэргэ правительство бөлөҕө Амма улууһугар үлэлээтэ. Олохтоохтору кытта Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна аска-үөлгэ политикатын министрэ Иван Слепцов салайааччылаах бөлөх көрүстэ. Отчуот күн нэһилиэнньэ тустаах специалистартан араас запростарынан приемҥа сылдьан сүбэ-ама ыллылар. Тыа дьоно-сэргэтэ күннээҕи түбүктэртэн ураты сайдыы боппуруостарыгар тохтоотулар. Нэһилиэнньэ тыа хаһаайыстыбатыгар салгыы үлэ-хамнас хайдах барыаҕын сөбүн, сир, ходуһа боппуруостарыгар хоруй ыллылар. Быйыл оттон кыстыкка улахан проблема суох. Былырыын өҥ дьыл кэлэн манна кыстыыр аспыт үөрбүт баар. Оттон манна сайдыы проблемаларын туруорсаллар. Онтон Бөтүҥ нэһилиэгин олохтоохторо сүрүн кыһалҕаларынан оскуола дьиэтэ эргэрэн, оҕолор үөрэнэллэригэр усулуобуйа суоҕун кэриэтэ. Хас сыл аайы өрөмүөн үлэтин ыыппыттарын үрдүнэн муосталар хамсаан, муннуктарынан тымныы аргыйа олорор. Биэрэктэн чугас буолан сирэ хамсаан, муостата сыл аайы хамсыр, ол оннук кыһын да ортото, хас даҕаны отопление эмиэ уута тоҕо барар, барыта ол онтон дииллэр. Условие диэн барыта баар диэххэ сөп гынан биһи оскуолабыт бу аҥаара хабыллан турар. 14 класс баар этэ дьиҥинэн уопсайа ону сэттэ кылааһа хабылынна. Ол иһин биһиэхэ оттон эрийдээх оҕус диэххэ сөп. Отчуокка олохтоохтор көхтөөхтүк кыттан, ситэриилээх былаас үлэтин үчүгэйинэн сыаналаатылар. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Кэбээйигэ Нидьилэ бэҕэ уонна Бырыҥаатталаах күөллэргэ чинчийэр үлэлэр ыытыллыахтара. Россия биир тарбахха баттанар улахан саппаастаах сиртэн хостонор баайын тула кэпсэтии олохтоохтору бу күөллэргэ көмүс хатырыктаах эстиэ диэн дьиксиннэрэр. Ураты харыстанар сирдэргэ киирэр күөллэр дьылҕалара хайдах салаллыай? Бу туһунан Алексей Семенов репортаһа. Дойду стратегическай былааныгар киирбит Ньидьили быраҥаатталаах күөллэр анныларыгар 1966 сыллаахха газ булан тураллар. 65 миллиард кубическай метрэ хаһаастаах сиртэн хостонор баай Саха сиригэр тарбахха баттанар. Категория месторождений мелкие, средние, крупные, уникальные, то Соболов-Ниджилинская попадает в категорию крупных месторождений. Располагается месторождение где-то примерно порядка 130 километров восточнее от города Вилюйска. Билигин номнуо чинчийии үлэтин «Газпром» компания саҕалаата, ойуур солооһуна түмүктэнэн күөллэргэ чугаһаатылар. Бу иннинэ икки күөлү Саха сиринээҕи айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ ураты харыстанар сирдэринэн ааҕарга туруорсубутун аахайбатахтара. Нефигин диэн маннык кэпсэтии өссө эрдэ. Именно бу гааһы чинчийэн көрөллөр. Бастатан туран, иккиһинэн буоллаҕына, бу чинчийээһин эрэ, хостооһун буолбатах. Ити учаастакка 30-35 сылга хостооһун пока былааннаан турар. Күөх төлөнү хостуурга туох куттал үөскүөн сөбүй? Холобура, бастаан газ ханан сытарын чуолкай быһаарарга МГОТ 3D техниканан булаллар. Техника күүстээх вибрацияны сир анныгар ыытан быһаарар. Оччотугар күөлгэ хамсааһын тахсан, собо салгыы олохсуйарыгар, үөскүүрүгэр уустук тахсыан сөп. Бу 2012-ге Норвегияҕа балыксыттар улаханнык туруораннар даже бу балык бириэмэтигэр инник вибрацияны правительство Норвегия правительство бобон турар. Улааты булаана хим бир хаддара жайан ол балыктар куотар балыктар. Уута хамсыыра бугатын сыа күөл киэнэ кыһыҥҥы кэмҥэ. Онно кыһын муус халыҥ эрдэҕинэ хамсатабыт дииллэр. Оччоҕо балык өлүөҕэ. Аатырбыт Ньидьили уонна Быраҥаатта күөллэртэн ытыс соттубат туһуттан нэһилиэнньэ Сибиирдээҕи ньиэп уонна геофизика туһааннаах салалтатын кытары көрсөн, дьүүллэһии түмүгэр чинчийии үлэтин кэлэр ый ортотугар диэри тохтотулунна. Урут бу Якут Газпром тэрилтэлээбитэ. Ол кэнниттэн хайдах биһиги сирбит уоппут газ хостом скважиналара уонна итэ хомуллубакка уонна дьаһаллыбакка тыаларбыта туралларын биһиги бэркэ диэн бары көрө Манга улахан айылҕа харыстааһын сокуонун тутуһалларын уонна кэтээн көрүөхтээхпит уонна общественный уонна нэһилиэнньэ өттүттэн уонна административнай өттүттэн хонтуруол баар буолуохтаах. Онон ый аҥарыттан ордук кэмҥэ бу икки күөлгэ МГОТ 3D гааһы уонна ньиэби булар техника үлэтэ дьайыылаах буолуон сөбүн-суоҕун быһаарарга экспертэр үлэлиэхтэрэ. Ол кэннэ икки өттүттэн сөптөөх быһаарыныы ылыллыаҕа. Алексей Семенов, Туяра Кокарева, Василий Федоров, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Кэбээйи, Дьокуускай. Үрдүк уонна орто анал үөрэхтэргэ туттарсааччыларга эппиэттээх кэм чугаһаата. Быйыл үрдүк үөрэх кыһатыгар 2700 тахса, оттон орто анал уонна алын сүһүөх профессиональнай үөрэх тэрилтэлэригэр 7 тыһыынчаттан тахса киһини үөрэххэ ылыахтара. Сиһилии Катерина Аммосова материалыгар көрүҥ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кэлэр үөрэх сылыгар 2700 тахса ыччаты күнүскү уонна кэтэхтэн үөрэххэ ылыаҕа. Маныаха үөрэхтээһин туһунан федеральнай сокуонунан сорох салааҕа туттарсарга билиини тургутуу кыралаан уларыйда. Чуолаан экономика, государственнай, муниципальнай салайыы, атыы-эргиэн дьыалатыгар курдук хайысхаларга предметтэринэн экзаменнэр эбиллэн, уларыйан биэрдилэр. Финансово-экономическай институт направлениеларыгар ол курдук экономика, управление персоналом, менеджмент, русский язык, математика, иностранный язык эбит буоллаҕына быйыл обществознание кинилэргэ эбии киирдэ. Маны таһынан саҥа киирии тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт. Итиэннэ бастакы иккис группанан доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору таарыйар. Баалларын үчүгэйдик көрдөрдөхтөрүнэ в рамках квоты үөрэххэ киирэхтэрин сөп. Уонтан тахса бырыһыан от контрольных цифр приема ити оҕолорго үөрэххэ киириигэ миэстэ көрүллэр. Юридическай факультекка күн бүгүн тыһыынчаттан тахса студент үөрэнэр. Юрист идэтин баһылыан баҕалаах элбэх. Биир миэстэҕэ сүүрбэччэҕэ тиийэ сайабылыанньа киирэр. Быйыл биһи юридическай факультекка бэлэмнэнэр хайысхатыгар үс группаны ылыахпыт. Ол курдук уопсайга юриспруденция диэн, помимо этого биһи буоллаҕына икки профиль арыйабыт да, ол курдук государственный правовой профиль диэн и уголовно-правовой профиль диэн. Кэлиҥҥи кэмҥэ орто анал үөрэҕи баһылааһын балайда күрэстэһиилээх буолла. Сварщик, суоппар, онтон да атын олоххо быһаччы наадалаах идэлэргэ уһуйар индустриальнай педагогическай колледж икки салаанан ыччаты уһуйар. Быйыл 80 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир үөрэх кыһатыттан аны идэтийбит иистэнньэҥнэр олох киэҥ суолугар үктэниэхтэрэ. Востребованность баар эбит. Онон баланы биһи билигин заявка 200 студеҥҥа диэн биэрдибит. Былырыыҥҥыттан ыла орто анал үөрэххэ киириигэ биир кэлим экзамен түмүгэ ирдэммэт. Ол оннугар аттестат орто баала быһаарар суолталаах. Алын анал үөрэхтээһин уопсайынан системата орто анал үөрэх систематыгар киирэн биэрдэ хаҥа үөрэх сокуонунан. Онон быйылгаттан холобура ити алын анал үөрэхтээһин тэрилтэлэрин бүтэрбит ыччаттар орто анал үөрэхтээһин дипломун ылыахтара. Онон үс аҥаар ыйынан үөрэххэ тутарсааччыларга эппиэттээх кэм саҕаланыаҕа. Ол курдук үрдүк үөрэххэ докумуоннары бэсиэн 20 күнүттэн от ыйын 25 күнүгэр диэри, онтон орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр от ыйын 25 күнүттэн атырдьах ыйын 25 күнүгэр диэри тутуохтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. От ыйын бастакы алтыс күннэригэр Нам улууһа Саха сирин норуоттарын оонньуутун алтыс төгүлүн Эҥсиэли хочотугар ыытарга бэлэмнэнэр. Оонньуу аан маҥнай 1996 сыллаахха Олимпийскай хамсааһын сүүс сылыгар ананан Бороҕоҥҥо ыытыллыбыта. Онон бэйэбит испитигэр Аччыгый Олимпийскай оонньуулар диэн ааттанар. Тэрээһин үлэтэ хайдах бара турарын уонна бэлэмнэнии хаамыытын миэстэтигэр тиийэн Ньургуйаана Егорова билистэ. Нам улууһугар бүтэһигин спортивнай улахан күрэхтэһии 1984 сыллаахха тыа сирин оонньуулара булан ааспыттара. Алтыс оонньууну ыытарга түөрт улуус киирсибититтэн коллегия үгүс куолаһынан намнар оонньууну тэрийэр быраапка тиксибиттэрэ. Нам киинигэр спортивнай комплекска тутуу үлэтэ ыытыллыбыта ыйтан отто. Маны сэргэ бу кэккэлэһэ 3 тыһыынча киһи олороругар сөптөөх стадион тутулла турар. Эбийиэктэр барыта бэс ыйын 20 күнүгэр дылы тутуллан бүтүөхтээхтэр. Бу курдук улууска түөрт улахан эбийиэк киирэрэ былааннанар. Стадион аттыгар кыһыннары үлэлиир манеж, педколледжка уонна Хамаҕаттаҕа спорт заллар тутуллуохтара. Саамай улахан эбийиэгинэн бу тутулла турар спортивнай комплекс буолар. Кладка ис-тас иһин перегородката таһар сиэнэтэ. Билин бригадабытыгар ахсыбыт. А так уопсайа 14 киһи. Трибуна баар итиннэ. Ситэ оҥолдо илик. Ол омньу оҥолдуохтаах. Отон нарат түтүгэр? Анар түтүгэр 100 метр хүрэ көрдөрдөөх. Спорт управлениетын салайааччыта гиирэни анньыыга Манчаары икки төгүллээх кыайыылааҕа Павел Гаврильевич улууһугар сөптөөх очко биэрэр баҕалаах. Дьарыгын таһынан тэрийэр үлэ боппуруостара үгүстэр. Бу улууспут иһигэр федерацияларбыт барыларын мунньаммыт эппиэтинэстээх дьоннор көрүҥ аайы бааллар. Нэдиэлэ аайы мунньахтыыбыт. Улууспутугар проблема турар. Штатнай тренердэрбит аҕыйахтар. Бу игровой көрүҥнэргэ этиэххэ наада. Уонна бу Спортсменнар дьарыктанар условиябыт базаларбыт сүрдээх аҕыйахтар. Намнар саамай улахан эрэли көҥүл тустууга уонна гиирэни анньыыга уураллар. Николай Тарскай күрэхтэһиитин түмүгүнэн оҕолорго 11, улахан дьоҥҥо аҕыс ыйааһыҥҥа 16-лыы бастыҥ бөҕөс талыллан финалга киирсиэҕэ. Бэлэмнэнии үчүгэй курдук. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны дьарыктаах курдукпун. Иһин конкретно аҕайын киирсэрдии былааннар сылдьабын. Биһиги билигин эрэлбит улахан бу хаҥа тутуулар киирэннэр спартакиаданан биһиги базабыт өссө хайдыа диэн эрэллээхпит. Бороҕон, Покровскай, Хаандыга, Сунтаар, Өлүөхүмэ уонна бу алтыс төгүлүн Намҥа ыытыллар Саха сирин норуоттарын оонньуутугар бэлэмнэнии ити курдук бара турар. 84 сылтан аахтахха, Эҥсиэли хочотугар 30 сыл буолан баран Саха сирин аччыгый Олимпиадатыгар күүстээхтэр, сымсалар күөн көрсүөхтэрэ. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа. Сайылыгым сылаас тыына. Бүгүн Национальнай уус-уран музейга худуоһунньук Николай Рязанскай айар быыстапката аһылынна. Амма улууһун сулаҕаччытыттан төрүттээх талааннаах киһи сүрүннээн тыа сирин хоһуун үлэһит дьонун олоҕун-дьаһаҕын дьүһүйэр. Хас биирдии хартыына сырдык тыыннаах олох кэрэтин көрдөрөр. Дьиҥэр Николай Рязанскай мас ууһа эрээри, быыс буллар эрэ санаатын көрүүтүн холустаҕа түһэрэн барыта түө сүүстэн тахса үлэлээх. Итинтэн дьон-сэргэ болҕомтотугар түөдүүнү сууран үлэтэ ууруллан улахан биһирэбили ылла. Дьоллоох түгэн. Бу күннэргэ Ситим медиа бөлөх биэһи биирдэ сүүйүүлээх сурутуутун кыайыылаахтарын быһаарар лотерея буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, сүүйүүлээх сурутуу быйыл 15 төгүлүн ыытылынна. Сүрүн бириискэ ким тиксибитин биир бастакынан биһиги корреспондеммыт биллэ. Саха сирин олоҕун-дьаһаҕын, быһаччы эттэххэ, тугунан тыынан олорорун аһаҕастык сиһилии суруйар Кыым хаһыат күн бэҕэһээ сүүйүүлээх сурутуутун түмүгүн таһаарда. Үгэс курдук бу тэрээһиҥҥэ биэһи биирдэ суруттарбыт бараах ааччы кытынна. Биирис да ботуччу, 80 тыһыынчаттан тахса суумалаах Парижка барар путевка. Парижка биһиэхэ Европейскай Диснейленд баарын билэммит, оннук түөрдөн ааҕааччыбытыгар, күүлээх хурутааччыбытыгар оннук путевканы бэлэхтиибит уонна ийэлээх оҕо дуу, аҕалаах оҕо дуу Икки путевканы үрүм бииспитинэн босхо, буор босхо баран кэлиэхтэрэ Москваттан Парижка уонна Москваҕа төннөн кэлэр путевкаларын сыаната. Ситимнэр сүрүн бириистэрэ Горнайдаата. Бу үөрүүлээх сонуну биир бастакыннан Екатерина Петроваҕа биһиги устар бөлөхпүт иһитиннэрдэ. Төрдонтон тахса сылы оҕо иитиитигэр анаабыт Горнайдааҕы уһуйаан иитээччитин бу ситиһиилээх сүүйүүтэ олоҕор аан бастаан тосхойбут баата. Онон Кыымы доҕор сүбэһит оҥостубута быданнаабыт эрэллээх ааҕааччы Екатерина Николаевна Бу үтүө сонуну бастаан утаа соһуйа иһиттэ. Бастаан истэн бараммын олох итэҕэйбэтим ээ шуткалыыллар дии санаабытым. Һуох уйам тухары хаһан да сүүйэ иликпин онон наһаа дьиибэргээтим. Ону бу республикаҕа төһөлөөх элбэх хурутааччы баара буолуой ону именно миэхэ түбэспиттэн наһаа соһуйдум уну наһаа үөрдүм. Орто дойдуга төрөөн баран оттон инник түгэн түбэспитинэн Францияны көрө барар буоллаҕым. Уонна Ол сэттэ сиэммиттэн ким эрэ жеребьевканан түбэһэн бассыа буоллаҕа. Лотерея түмүгүнэн Парижтыыр путевканы маны тэҥэ Ньурба Мархатыгар, Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр, Амма Бөтүнүгэр олорор уонна да өссө 37 бааттаах ааҕааччы тутуо. Ааҕааччыларын эргиччи иитэр, сайыннарар ситим медиа бөлөх сүүйүүлээх сурутуутун түмүгэ сиһилии Кыым хаһыат бу нэдиэлэтээҕи нүөмэригэр тахсыа. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн күҥҥэ сүрүн сахалыы сономмут бу курдук этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.